Мин Михаил Петровичка олох тус бэйэм улахан махталлаахпын. 1992 сыллаахха Саха государственнай университетыгар төрүт культура кафедрата тэриллибитэ. Онно мин сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитим. Ол кэмтэн ыла дьэ бу саха тылыгар, үһүгэр, саха хаҥатыгар болҕомтобун уурар буолбутум. Ол хахтарга ити саха культуратын оннооҕор састаах дьон олох умнаһыспыт этилэр. Ол иһин дьэ мин ити сахалыы суруйар буолан барбытым. 96 сыллаахха «Олох, дьылҕа, өлүү» диэн бастакы кинигэм таххыбыта. Онтон ыла дьэ Михаил Петрович ити биэриилэригэр наар ити кинигэбин ахтар, сыыһаларыгар сыыһаларын тоһоҕолоон бэлиэтиир буолбута. Бу быйыл өссө биир кинигэм таҕыста «Экспедиция» диэн. Ону кини эмиэ ырытан миэхэ ыытта. Ону сэмэлиир эрэ диэн буолбатах, миигин кини харса суох хайгыыр. Дьэ, үтүө тылгар улахан махтал, Михаил Петрович. Дьэ, бу олох атын идэлээх киһи эрээригин, бу сахалыы суруйаҕын, дьоҥҥун сырдатаҕын диэн. Онтон маннык диэн этим этэ. Бу сахалыы суруйарым миэхэ эмиэ туох да сүрдээх туһалаах. Ити санаабын сааһылыыр, толкуйбун дириҥэтэр. Онтон хомойуох иһин, биһиги бу сэбиэскэй кэмҥэ үөрэммит дьон. Өссө ону ааһан ити идэбитигэр олох тоһоҕуруу киин куораттарга үөрэммит дьон. Ханна эрэ ити бэйэбит да билбэппитинэн арыт нууччалыы били клише диэн өйдөбүллэринэн туттабыт. Холобура бу соторутааҕыта Эдуард Урдых Титим диэн биэриитигэр кытынным. Онно археологияҕа естественнэй наукалар анализтара диэн кэпсии олороммун оннук диибин. Дьэ бу Никита Диевич Өлөөҥҥө араҥастартан 12 киһи чөмчөкөтүн ылан, булан биһиэхэ биэрбит этэ. Дьэ киэһэ миэхэ Никита Диевич эрийэр: «Бээрэ, Роза, оттон 13 этэ дии, биири ханна гынныҥ?» диир. Дьиҥэ баар итиннэ ол алҕас таххыбыта диэн дюжина, дюжина диэн миэхэ токкуй оннук киирдэҕэ дии. Дюжина диэн. Онтон ити дьиҥэ баара ити дюжинаҥ даҕаны нуучча тыла уонна өйдөбүлэ буолбатах ээ. 17 үйэҕэ французтай француз тылыттан киирбит. Онон дьэ ити курдук ээ тыл өйү анааны алайар. Онон мин санаабар бу токкуйдуур киһи эп туоҕа эрэ чинчийиэн, билиэн-көрүөн баҕалаах киһи ис дьиҥин билэргэ аан бастаан кини ийэ тылын тылынан токкуйдуохтаах диэн мин билигин олох бигэ санааҕа кэллим. Бу биһиги дьолбут, аҕалыы аҥарарбыт, ийэ тылбытынан токкуйдуурбут, бу аан дойдуну оннук анааран көрөрбүт. Онон оттон аха баарын тухары бу ийэ тылбыт баар буоллун диэн. Дьэ, ону харыстааччы, онуоха тыын угааччы Михаил Бөтүрүөбүс Дапсыга махтал буоллун. Уһун үйэлэнэн биһигини ити курдук иитэ, такайа, үөрэтэ сырыттын.